Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov nyiam qaib qus qaib dib qaib cuab. Qhov no yog kuv ib tug me nyuam lau qaib qus nab ib, kuv muab coj los rau peb sawv daws tau saib na. Tus no yog ib tug tshwj xeeb los yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm kuv qhav cia no na. Tus no mas daj tiag tiag li na, ib tug daj tshuv xwb os tus no na. Tus no kuj yog khub kawg tus kuv muab rau daim khiv ua ntej ob tug twb liag me ntsis ntev ntawd na. Tus no thiab tus ntawd ces yog tib zag ib tug niam tib tug txiv los mus xwb na. Tab sis tus no kuj tshwm los mus ua qaib daj lawm. Daj tiag tiag li na tus no na. Cia lwm hnub seb loj seb ho yuav daj li cas ntxiv. Tus no tsis tau muaj suab qua na, qaib mos mos xwb. Xws li qhov nej pom no xwb na, tus qaib kuj tseem mos mos tsis tau muaj suab qua na. Tej zaum hnub puav saum no tej zaum kuj yuav qua lawm os. Yog ho qua lawm li cas no los kuv mam li coj los update clip peb saib seb lub suab qua ho qua li cas na. Tus no na, tus no yog ib tug uas kuv nyiam kawg nkaus li na, uas kuv muab coj los khi ze cia ze ze ntawm kuv qhov chaw nyob kiag na. Tus no ces yog tus txiv qaib qus na, ho tus niam yog qaib qus nab ib na. Tshwm me nyuam los ces tej zaum kuj muab hu hais tias qaib qus nab ib no thiab. Tus no yog ib tug kuv muab kov kov lawm ces nws kuj seej seej os, tsis qus heev na, tus no na seej seej. Koj tuav ntawm tes nws yeej noj a ham, nws yeej noj kab noj kooj li na, koj muab kooj muab kab muab a ham tej rau ces nws yeej noj kiag ntawm tes os tus no na. Tab sis mas kuj tsis paub tias cia loj zog seb ho puas seej li cas. Niag qaib xiab qaib qus lawm ces koj txawm kov seej npaum cas seej npaum twg no los koj mus ntes ces peb txhob txoob li no na.